100% лучше будет футбол дац. Хилла район 70 тысяч населения, район ю иза. Шайгин структура, хаза митинг хорошо дац. ДӀаваха дог ца догӀуш шега догӀун. Рамзан, хӀинца гӀала юкъа мэр цӀена, ас кхахка юкъа. Цхьа замечание мэр, гӀала юкъа хьал муха ду? Цхьа замечание яц. Малх санна гӀала догӀун, муьлхха догӀун. Айша баьхкинчу хенахь. Шаьш лехьа а лоьхуш догӀун. Мусор йолуш меттиг юьту, буху меттиг юьту бохуш, лоьхуш шаьш шен чу меттиг хаза ду бохуш. ЦӀена ду бохуш. ХӀун делахь элементарно долуш долу хӀумаш наха шаьш лардахьара. Шайн юьрт шаьш ларъяхьара, шайн юьртахой шаьш ларбахьара. ТӀаккха гӀиллакх ларъяхьара, оьздангалла ларъяхьара, машенаш дӀахӀиттош йолу и меттиг ларъяхьара догӀун. Дика хир дара, муха-муха дӀахӀиттой машенаш ю, ара ца йовлуш, сигналаш етташ, чохь могуш воцуш стаг хуьлу, гӀовгӀа ца езаш стаг хуьлу догӀун. Хьан жиммала гӀиллакх дац догӀун. Нохчалла самаяккхахьара шен, я и гӀо хир вацара да цо, цо гӀо лелар вацара цо, машен шен хӀотта ма е, ара волчу новкъа ло ца еш, юкъахь дистанци юьтуш, шен хьалха дом хьалха ваккхабассина йолу дӀайоккхур яра догӀун. Культура яц, хийца езаш ю вай догӀун, адамийн догӀун. ТӀаккха дика хир ду иза. Минуткахь кхел деш долу видео башня йолуш аргдан дара кхой кхин цхьаъ. И ду, цига хьабохуш, иштта шестиполосный хир бу аьлла. Дорожный кертан проект яцара, тӀе туннель, хӀинца тӀехула дӀабоьдуш берг поезд хӀинца. Туннель оцу ю. Дехьара параллельно улица бац, точно цунах тера хир бу кхин иштта. Эцу тӀера дӀа хьажа-хьажа полный шен хила безаш болу шестиполосный улица бац хьуна, иза ба пропускная способность. ХӀокху пробкаш яра цундела. Мела машенаш дӀасаьгӀа царна атта хир ду. КхидӀа и улица расширить бина, нахана дӀасабаха удобно хир долуш, дӀадаханчаьрга гез-гез хьажа-хьажа, болх дӀаболабе аьлла, и поручение яра. Эцу тӀехь хӀинцца хӀокху нахаца барт бина, хӀинцца девлла, хӀинца керта дӀайолийна, кхидӀа иштта, Дала мукъалахь, сецаш хуьйцуш, юха асфальт бохуш, и белхаш бина. Белорусский дом. Братья дом. Отправили дом. Сегодня получаю удовольствие дом. Максимальное дом.